Reit, pan ti'n cael contraction nesa, de? Iawn, gwthio di. Iawn. Pan ti'n barod? O, wel de. Chdi. O, dwi'n gweld i benna. Na fo, car ymlaen. Car ymlaen. Na fo, fydd am yn hir rwan. Na fo, un hwyth arall. Na chdi, car ymlaen. Un hwyth arall. Un hwyth. Na fo. O, Mal. Dwi'n iawn, Cy. Dwi'n babi'n iawn. Ma'n berffaith. Mal, di cyrradd. Diolch di 90 yw. Doedd o'n byd. Oes rhywun di ffonio celf? Di ddewbod munud gai signal. Chi, bod brysur yma, do? Ia. Gai spec a mama babi, please? Ia. Hwn ydy'r tro cyntaf rhywun ôl fi'n fam. Da iawn chdi, Ce. Oedd hi'n amazing. Dwi swp sal, da. Ie, ces i'm eisiau neud ffys, na gys. Oedd yn lwcus iawn bod chdi yma. Llan gyfarchad. Dyn ni'n beth i dydd Ken, da. Pam? A mae'r oll llnau y minibus. Mae eisiau mynd â tîm da ti Llandegfan yno. Croeso i teulu ni, cariad bach.